Wid i d-yettwalin TQ5 uṭṭun amaynut n Kritika. Ass-agi d ass wis sin di mayu 21. Aseggas akkenni i ɣ-iǧǧa uzamul, uzamul n ccna, n ccna d uẓawan aqbayli. Akken i qqar s tefransist, l'ambassadeur de la chanson kabyle dans le monde. Ihi, twalam-d, TQ5 tefka-yas azal aṭas, aṭas i wass-agi, acku aṭas n wahilen i d-tesɛedda ilmend n Yidir gar tezlatin, gar tidiwinin, gar d wayen nniḍen. Ass-agi daɣen ad nruḥ ar yiwet n tawast i d-yexdem umeddakel amastan Kibir si Paris, ixdem-itt-id aseggas aya fell-as, akken kan i yemmut, maca urǧin ur tt-id-nselleḍ, nenna-yas nekk d Kamal Amari, ad nruḥ ad tt-id-nselleḍ, tawast-agi mu isemma Idir, Voix de l'universel et lumière identitaire. Sini Kamal Amari, azul fell-ak a Kamal. Azul a Racid. A Kamal, akken i t-id-sfehmeɣ, akka, amastan Kibir ixdem-d yiwet n tawast s wazal-is di 21 yunyu 2020, tin i mu isemma, akken i t-id-iniɣ s teqbaylit, Yidir, abrid ameɣradan d tifawin timagiyin, neɣ s tefransist, Idir, voix de l'universel et lumière identitaire. Aseqsi-w amezwaru, a Kamal, d akken a wi yufan ad tfehmeḍ iwacu amastan Kibir iḥseb Yidir d akken, akken i t-id-yenna s wawalen-is, s tefransist, une conscience universelle, s teqbaylit tafrit tameɣradant. A wi yufan ad tfehmeḍ iwacu i yessexdem sin-agi imeslayen conscience universelle. Racid, donc, amastan Kibir, i d-ixedmen justement une contribution, i d-ihedṛen f Idir autant qu'une voix universelle et lumière identitaire. Donc, il parlait, ihedṛ-d f la conscience universelle, axaṭer d yiwen yellan yessaweḍ, zemreɣ ad s-nini, idles n teqbaylit, idles n tmaziɣt s umata, yessaweḍ-it sur la scène internationale, ani zemreɣ ad s-nini tekcem deg le patrimoine universel, à travers sa musique, à travers des paroles qui s'inspirent, i d-ikksen deg idles n teqbaylit, ikfa-yas une dimension universelle, ani tecrek waḥid d idelsan nniḍen yellan deg ddunit. Donc c'est pour ça justement, yenna-d belli lmut n Yidir, tinna i d-ikfan, neɣ i d-iwwin, zemreɣ ad s-nini, tekfa-yas un impact historique planétaire à travers son œuvre, justement, accomplie. Yeqqel am idil-is, c'est un héritage qu'il a pu éliminer à travers le destin amazigh qu'il a voulu transmettre justement, et il a participé justement dans cette dynamique de réhabilitation de la culture. Donc, idles waḥid tnekkit n tmaziɣt. Donc, c'est pour ça justement, Idir d win illan innuɣ i wakken, justement, il va mettre fin à l'arbitraire, waḥid d kra n willan iɛewwiqen illan f icudden, justement, idles n tmaziɣt s umata. Donc, c'est pour ça, justement, Idir d win illan, justement, ikfan azal iẓuran, zemreɣ ad s-nini iẓuran n tmaziɣt, win ad iruḥ jusqu'à l'universel. Donc, atteindre, on peut dire, je pourrais dire l'humanisme et la culture, idles s umata n illan deg ddunit. Donc, d win illan innuɣ justement f tlelli, innuɣ i wakken ad d-ikf tamuɣli n illan tessufuɣ s umezruy, axaṭer Idir d win illan justement n icnan f umezruy n Tmazɣa, d win illan ikfa-yas ṛṛuḥ i wakken justement idles-nneɣ ad d-iffeɣ deg le territoire, deg temnaḍt n Leqbayel, deg Tmazɣa, au niveau de l'Afrique du Nord, ad truḥ à travers la musique, à travers ces mélodies, ils ont pu, on peut dire, casser les frontières pour qu'il soit un patrimoine mondial. Donc, c'est comme Idir, am Idili, oui, timuɣli n teqbaylit, timuɣli n tmaziɣt, yessaweḍ-at, zemreɣ ad s-nini, i l'universel, c'est-à-dire là où il y a une certaine convergence, un certain capital commun de l'humain, zemreɣ ad s-nini, universel, à travers justement ces mélodies transnationales, nni ɛeddant tilisa, axaṭer Idir d win yellan justement ixeddem une certaine recherche musicale, i wakken justement il va essayer un petit peu de faire dialoguer les cultures et créer justement ces passerelles entre les cultures à travers ses mélodies, sa musique, ses paroles, qui ont pu justement casser les frontières. C'est pour ça que justement, Idir d win yellan, justement, il est vu comme un ambassadeur du patrimoine et de l'identité kabyle, et surtout à travers sa chanson A Baba Inuba, tin yellan vraiment tessaweḍ Idir, tessaweḍ idles n teqbaylit, idles n tmaziɣt sur un plan international. Donc c'est pour ça justement, win yellan justement, yella d afennan, d un artiste accompli, engagé, d win yellan justement, il a essayé de lier entre la culture et la démocratie, et aussi, il est le reflet d'un certain nombre de questionnements profonds, de malentendus irrésolus. Justement, et justement, i tmaziɣt, c'est ce déni-là identitaire, Idir d win yellan justement, innuɣ i wakken justement tamaziɣt ad tesɛu amkan-is, ama deg Lezzayer, ama deg l'Afrique du Nord. Donc c'est pour ça justement, Idir d win yellan justement, iwta i wakken idles n tmaziɣt s umata ad tesɛu amkan-is sur le plan international. Donc c'est pour ça justement, yiwen yezmer ad d-yini belli yiwen, grâce à sa sagesse, à sa modestie, à sa musique universelle, à sa quête identitaire, yessaweḍ idles-nneɣ, yessaweḍ idles n tmaziɣt, yessaweḍ idles n teqbaylit à l'échelle internationale. Akka, c'est pour ça que Rachid, justement, yezmer ad d-yini yiwen belli, amek i d-yenna Mastan Kibir, belli Idir d win yellan justement qui représentait cette conscience universelle, axaṭer d win yessawḍen à travers sa musique, à travers ses paroles, et d win yellan justement yessaweḍ idles-nneɣ ad tesɛu amkan-is gar idelsan yellan deg ddunit. Tanemmirt a Kamal. Aseqsi wis sin d akken Amastan Kibir yettwali yakk ayen yexdem Yidir d iḍebsiyen, d tezlatin, icudd s amennuɣ ɣef tmagit. A wi yufan ad tfehmeḍ amek ɣef tmuɣli n Kibir, annect-agi yella-d deg wayen akk ixeddem Yidir. Ma zemreɣ ad t-id-iniɣ s tefransist a Kamal, aseqsi-agi, Maître Kibir considère que l'œuvre d'Idir est traversée par le combat identitaire. Comment l'a-t-il traduit dans son œuvre et son combat ? Idir d win yellan, donc, un artiste engagé, c'est quelqu'un qui s'est révolté justement contre le déni culturel, déni identitaire. Et d win yellan justement, il a évolué dans un apartheid linguistique. Et c'est pour ça, zemreɣ ad s-nini, l'œuvre n Idir, tin yellan tennuɣ i wakken justement ad terẓ asalu, i wakken ad truḥ, ad iruḥ le combat, zemreɣ ad s-nini, son engagement à travers la musique, mais réellement, au fond, la musique, ce n'est qu'un moyen, mais réellement, au fond, Idir, c'est comme donc un artiste donc engagé, et wi iɣenna i wakken justement pour la libération, par exemple, du détenu politique, à travers, par exemple, la chanson Izumal, anni Idir, il a rendu hommage i widak-nni llan nnuɣen f tmaziɣt, nnuɣen i wakken ad tili tlelli deg tmurt n Lezzayer. Donc, d win yellan justement innuɣ i wakken justement, il va pouvoir admettre, on peut dire, et faire émerger la question n tmaziɣt, ad tesɛu amkan-is, Zeɛma sani deg tmetti, ad tesɛu amkan-is deg tmurt n Lezzayer. Et d'ailleurs, netta s iman-is yenna-k jamais ad d-cnuɣ deg tmurt n Lezzayer tant que tamaziɣt n'est pas reconnue. Donc, iruḥ yecna asmi, zeɛma sani, il y a une certaine forme de constitutionnalisation n tmaziɣt, iɣenna deg tmurt n Lezzayer. Donc, c'est pour ça, justement, Idir d win yellan, il a participé à sa manière i wakken tamaziɣt ad tesɛu amkan-is i tmendawt n Lezzayer, neɣ i wakken tamaziɣt ad tesɛu amkan-is, zeɛma sani, dans la société d'une manière générale. Donc, c'est pour ça, justement, la liberté et les délivrances linguistiques sont dressées comme étant un rempart contre l'injustice et l'oppression, selon donc ce qui a été écrit par Amastan Kibir. Donc, zeɛma ad d-yini yiwen belli Idir d win yellan, justement, il a exigé à ce qu'il y ait une certaine refondation réellement au fond substantielle, i wakken Lezzayer réellement au fond ad tili c'est une Algérie plurielle, moderne, une Algérie de couleur, yeɛni caṭen udmawen, et c'est pour ça justement, zeɛma sani, belli même Kateb Yassine, par exemple, yehder-d justement ɣef les artistes nni yellan, ils sont engagés, et surtout la question n tmaziɣt. Donc c'est pour ça justement, Idir yenna-d ilaq l'État, il doit accomplir une réparation définitive, ɣef wayen icudden justement i la question amazigh. Et winna justement, à travers la démocratie, à travers un état de droit, c'est celui qui va permettre justement i tmaziɣt d'évoluer. U justement, Idir, yeɛni, d win yellan, yezmer yili représenter aussi une sorte d'un passeur culturel, et d win yellan justement, iddur i wakken, zeɛma ad s-nini, ad d-issali iẓuran n tmaziɣt i wakken ad sɛun, ad d-reṣṣin deg tmurt n Lezzayer, axaṭer adabu n Lezzayer depuis 62, d win yellan iwta i wakken iẓuran n tmaziɣt, wakken ad d-ruḥen, jamais ad d-binen deg tmurt-is. Donc, Idir, d win yellan justement considéré comme étant l'ambassadeur de la chanson amazigh, et quelqu'un d'attaché à la culture berbère, à travers même les œuvres de Mouloud Mammeri, justement, qui est originaire de la même région, Aït Yenni. Donc, il a de l'estime vers cette grande personnalité, yiwen am Mouloud Mammeri, justement, yewten ddunit-is merra i wakken tamaziɣt ad teffeɣ, ad tesɛu amkan-is. Et c'est pour ça, justement, Idir, d win yellan, il a dédié même une chanson, yeɛni s yisem Amedyaz, parlait justement du poète. Yeɛni, justement, il a en quelque sorte montré l'importance de l'engagement de l'intellectuel et des personnalités, yiwen am Mouloud Mammeri, nni yewten i wakken tamaziɣt ad tesɛu amkan-is. Donc c'est pour ça, justement, Idir yetwala daɣen, iɣenna f idurar n Leqbayel, yeɛni yetwala belli la montagne peut représenter une sorte d'un défi à la médiocrité. Donc c'est pour ça que justement, adrar qui pourrait symboliser cet héroïsme, donc selon même Mouloud Mammeri, hein, la version de Mouloud Mammeri qui yetwala justement adrar, et donc suppose justement, Idir iɣenna f idurar, mais la conception de Mouloud Mammeri, f wayen icudden justement i la Kabylie, neɣ i idurar, hein, i imesdurar, zeɛma ad s-nini, akken i d-yenna Mouloud Mammeri, il parlait justement de l'héroïsme et voire même de folie ou de poésie, doucement vaine à choisir cette vie. Donc, c'est un extrait d-ixdem Amastan Kibir, de l'entretien d-ixdem Mouloud Mammeri avec Tarjaout, et il a parlé aussi un petit peu de, justement de Massinissa, et il a parlé un petit peu justement de tout ce qui est rattaché aux valeurs ancestrales. U nenna-d daɣen belli, justement, Idir, il est attaché, donc, i le passé, mais en même temps i le présent, et ce qui implique aussi la question de la modernité. Voilà, Rachid, s umata, d acu zemreɣ ad d-rreɣ i usteqsi. Tanemmirt a Kamal. Mastan Kibir yefka-d amek i yettwali Yidir tinaktiwin, tiɣermi, tagada gar wergaz d tmeṭṭut, tagada, c'est l'égalité, tiɣermi, c'est la citoyenneté. Donc, ma zemreɣ ad t-id-iniɣ s tefransist, comment conçoit-il, Yidir, les notions de citoyenneté et l'égalité entre l'homme et la femme selon Maître Kibir? Amastan Kibir yejbed-d justement ɣef la citoyenneté, il a parlé de citoyenneté des couleurs. Donc c'est pour ça justement, Idir, à travers justement la révolution n yellan en février 2019 di tmurt n Lezzayer, Idir, il s'est prononcé, il voyait dans ce mouvement, c'est-à-dire l'occasion i wakken, zemreɣ ad s-nini, agdud n Lezzayer, il va se réconcilier avec son histoire et d'y aller vers une reconnaissance réellement, au fond, définitive de l'amazighité et que l'émotionnel prime sur l'idéologique, c'est-à-dire, en quelque sorte, c'est comme une reconnaissance et d'y aller vers, on peut dire, d'autres paradigmes, c'est-à-dire d'y aller vers une certaine rationalité. Donc, c'est pour ça qu'Idir, c'est quelqu'un de rationnel, justement, quelqu'un d'objectif, quelqu'un d'un observateur qui pense que, justement, que l'Algérie ne peut pas évoluer sans régler la question définitive de l'amazighité. Donc, c'est pour ça, justement, Idir d win yellan, justement, yumen belli c'est possible, tamurt n Lezzayer, il peut relever le défi et de concrétiser la question de la diversité. Donc, Idir d yiwen yellan, justement, yenna-d belli le 22 février, am yili, c'est une sorte de bouffée d'oxygène, i wakken, justement, un certain nombre de questions doivent être réglées, telles que la question justement de la citoyenneté, de la liberté, de l'identité, widak i izemren justement iruḥ vers un règlement d'un certain nombre de questions. U yejbed justement, Idir daɣen yekfa-d awal-is f wayen icudden justement le statut de la femme, anda i d-yenna oui, l'égalité entre l'homme et la femme, axaṭer ur nezmir ad nehder ɣef tugdut ma yella on n'a pas réglé un certain nombre de questions dans la société. Donc c'est pour ça justement Idir, quelqu'un qui est politisé, qui suit l'actualité, mais il s'exprime essentiellement par sa musique, mais ses chansons sont, on peut dire, véhiculent, ttawint un certain nombre de messages, des valeurs universelles, des valeurs aussi ancestrales, des valeurs de la modernité, de la citoyenneté, et d yiwen yellan justement, yellan, il appartient à la famille qui avance, et donc d yiwen yellan justement yesɛa timuɣli, zemreɣ ad s-nini, universelle de la démocratie. Donc d win yellan justement, il était un bon observateur, et c'est pour ça justement le caractère universel yellan yecɣeb Idir, mi d acu, ilaq yiwen ad d-yini belli Idir d win iruḥen deg l'identité locale, deg teqbaylit, jusqu'à l'universel. Donc, c'est-à-dire la musique, les mélodies, surtout n A Baba Inuba, i d-issufɣen justement ccna n teqbaylit, ccna n tmaziɣt, issufeɣ-it à l'universel. Parce que, yezmer ad d-yini yiwen belli on ne peut atteindre l'universel qu'à partir du particulier, du local, de la question de l'identité locale, c'est-à-dire d'identité, par exemple, amazigh ou kabyle, jusqu'à l'universel. Donc, c'est-à-dire ur nezmir ad nruḥ vers l'universel, ma yella on n'est pas parti de quelque chose de local. Akka Rachid, s umata, zemreɣ ad d-rreɣ tiririt i usteqsi. Di taggara, a Kamal, Yidir yemmeslay-d akk ɣef temsal icudden ɣer tmetti, toutes les choses qui concernent la société, yemmeslay-d fell-asen, amedya, twalaḍ, nemmeslay-d tura kan ɣef tiɣermi akked tagada, tagada gar wergaz d tmeṭṭut, donc la citoyenneté et l'égalité entre femmes et hommes. Daɣen yemmeslay, yefka azal, yemmeslay daɣen, neɣ yezga yettmeslay-d ɣef wayen icudden talakt, talakt c'est la laïcité. Oui, d acu kan d-yenna Kamal Amastan Kibi, yenna-k d akken Yidir s'est prononcé sur la question de la laïcité. Quelle était justement la conception d'Yidir selon Maître Kibi concernant la place de la religion dans la société? Yidir d win ifehmen mliḥ timsal-agi, axaṭer ma d yiwen i iɛacen di Fransa, dans un pays laïque, ou même temps daɣen, il s'est inspiré des valeurs n teqbaylit. Yidir d win i d-yennan clairement belli l'État doit être neutre par rapport à un certain nombre de questions telles que, par exemple, la religion. Donc, c'est pour ça, justement, il a commenté l'article 2 qui dit que l'islam est religion d'État. Amek i d-irépondit, yenna-d: ah bon, on m'a toujours dit que l'État était permanent et éternel, et que l'État, et on ne m'a jamais dit que l'État avait une religion. Donc, Yidir d win ifehmen belli timsal belli ayen icudden i ddin, iwwi-d ad tili d une affaire personnelle, affaire privée, et que la religion ne doit pas s'immiscer justement dans les questions politiques. Donc, c'est pour ça, justement, d win yellan yesɛa timuɣli tatrart, donc c'est-à-dire une vision moderne de la gestion et de la constitution réellement au fond de l'État. Donc, sans aucun doute, Yidir d win yellan, justement, il s'inspire, on peut dire, quelqu'un qui s'inscrit dans la dynamique du congrès de la Soummam. Donc, c'est pour ça, justement, Yidir d win yellan yettwala belli que, justement, la religion, c'est une question personnelle et en même temps, d win yellan, justement, iɛacen di tmurt n Leqbayel et dans la Kabylie, la laïcité fait partie des valeurs de la société kabyle. Voilà, Rachid, pour résumer l'essentiel, bac ad d-yini yiwen belli Yidir d win yellan yella laïque, d win yellan yettqadar toutes les religions, et c'est pour ça, justement, Yidir d win yellan iɣenna avec différents artistes, avec Henri Massias yellan c'est un juif, iɣenna d wiyaḍ, aṭas n ifennanen, ur yetteg ara d acu d leur croyance neɣ kra, axaṭer d win yellan, justement, il s'inscrit dans cette perspective universelle, et justement, ass-a, le débat n yellan deg le mouvement, f ayen icudden, justement, valeurs démocratiques, les valeurs démocratiques, ce sont des valeurs universelles. Et c'est pour ça, justement, Yidir d win yellan yekfa-d, masani, yewwi-d une valeur ajoutée à travers les chansons qui s'inscrivent justement dans cette modernité-là, dans cette universalité-là, ani twala belli ilaq ad iqader yal yiwen amek tebɣa tili tmuɣli-is. Et d win yellan, justement, i d-yenna Mastan Kibir, yenna-d yekfa-d aṭas i kra ur d-iṭlib, i niɣ i lɛaci ṭaleb, ad s-d-cfen. C'est-à-dire d win yellan, il a tout donné, il n'attend rien, axaṭer d win yellan yesḥus belli il n'a fait que son devoir, ixdem lxedma-s, i wakken ad d-issaweḍ idles-is i umkan aniwi-d ad yaweḍ, axaṭer Tamazɣa, zeɛma sani, la question de l'amazighité, c'est une civilisation plus qu'une langue ou une culture, axaṭer c'est une civilisation millénaire. Akka Racid, s umata d acu i zemreɣ i d-rreɣ tiririt i usteqsi-k. Tanemmirt a Kamal. Aseqsi uqbel aneggaru, d akken Amastan Kibir yura-d d akken Yidir d imseɣret, neɣ un hymne, d imseɣret amaɣradan, hymne universel, deg wayen i mu neqqar tagdaẓri neɣ le pluralisme adelsan. Tagdaẓri tadelsant, daɣen tasurfa, la tolérance. A wi yufan, ad ɣ-d-tiniḍ, ad tfehmeḍ d acu-ten les caractères-agi i s-yettwassen Yidir, ma zemreɣ t-id-iniɣ s tefransist, Maître Kibir écrit comme quoi Idir est un hymne universel de pluralisme culturel et de la tolérance. Comment se traduit ce caractère universel chez Idir ? Idir, justement, d win i twaliḍ, amastan Kibir, une sorte d'un trait d'union intergénérationnel. Win yellan, justement, ni yella un trait d'union, donc win yellan à la frontière, on peut dire, d'un certain nombre de générations, ni tuɣac-is même tura, ils peuvent être écoutés par n'importe quelle personne, n'importe quel âge. C'est comme à peu près les chansons de Slimane Azem, presque ils sont intemporels. C'est-à-dire, on peut l'écouter à tout moment, axaṭer ttawint un message universel, ttawint un message justement et qui traite des questions universelles. Ça veut dire il y a des questions qui concernent toutes les sociétés. Et justement, Idir d win yellan innuɣ, niɣ iɣenna, niɣ icna f wayen icudden justement iẓuran n la société kabyle niɣ n tmaziɣt s umata, d win yellan justement icna i wakken ad yili un dialogue, zeɛma sani, culturel, un dialogue entre civilisations et pour pouvoir tisser des relations entre les peuples pour pacifier, on peut dire, les relations et pour créer, zeɛma sani, texleq tayri gar yigduden. Donc c'est pour ça justement, Idir iruḥ jusqu'à, comment il a exprimé cette universalité daɣen, Idir d win yellan iɣenna avec de grands artistes, grands artistes, am Charles Aznavour, am Francis Cabrel, am Le Forestier, iruḥ Idir i wakken ad d-icnu did-sen, et justement bac iruḥ ad d-yawi sa touche, en même temps, il est justement un dialogue entre différentes cultures à travers la musique, axaṭer la musique, c'est un langage universel. Donc c'est pour ça justement, Idir, il a essayé même de faire un dialogue musical à travers justement cette interaction, ce mélange entre les mélodies, c'est-à-dire toujours cuddent iẓuran n teqbaylit, n tmaziɣt, ɣer les autres cultures, idles nniḍen, i wakken justement idles n teqbaylit, idles n tmaziɣt, i wakken ad d-iruḥ, il va occuper un espace plus important, axaṭer sorte d'un dialogue avec la musique des autres, avec les autres, avec le dialoguer avec les autres peuples. Donc c'est pour ça justement, Idir yenna-d belli le plus dur n'est pas d'être invité à chanter avec autrui, mais de se sentir admis comme un frère. Ça veut dire, ilzem yiwen, Idir iwta amek iruḥ iɣur wiyeḍ, i wakken ad d-issefhem wiyeḍ belli idles-is yezmer ad d-imlaqa d idelsan wiyeḍ, où il n'y aura pas de choc, on peut dire, de civilisation, axaṭer deg yidles n teqbaylit, zeɛma sani, niɣ n tmaziɣt, nesɛa des valeurs qui peuvent être acceptées, on peut dire, aussi comme valeurs universelles et transférer justement ces valeurs-là pour qu'il y ait une certaine communication entre les cultures et entre les peuples. Donc, Idir justement, am idili d yiwen yellan iqqel cette sorte d'un patrimoine d'une universalité éternelle, exprimée par exemple à travers A Baba Inuba, qui est l'une des, on peut dire, des chansons qui ont cette dimension intemporelle de l'humanité. C'est pour ça que justement, am idili, c'est une chanson qui pourrait correspondre à toutes les cultures. Et c'est pour ça justement, Kateb Yacine le désignait comme étant le maquisard de la chanson durant les années 70. Donc à travers, justement, considéré aussi par rapport à d'autres militants qui ont milité dans la clandestinité, à travers l'Académie berbère et d'autres, ceux qui ont lutté pour que tamaziɣt ad tesɛu amkan-is. Donc, Idir, justement, d win i d-iwin la question de la modernité musicale. Donc, c'est Idir d win d-yusan, justement, am idili, iwwi-d sa touche moderne, i wakken, justement, la chanson kabyle et amazigh ad truḥ, justement, un peu plus loin pour qu'il soit admise parmi les autres musiques. Donc, voilà, donc, pour résumer, Idir, c'est comme quelqu'un, un passeur culturel et qui a utilisé son art, ce qu'il maîtrisait, pour tisser justement des relations entre les peuples et créer en quelque sorte ce qu'on peut appeler l'identité heureuse, c'est-à-dire celle qui fait partie de l'ouverture et du dialogue interculturel, c'est-à-dire s'inscrire en quelque sorte dans une perspective d'ouverture sur l'autre. Donc c'est pour ça justement, Idir dégage ce charisme-là, humble, lucide, une sorte de force tranquille, selon l'expression utilisée par Amastan Kibir. Il est aussi vu comme étant un rassembleur, quelqu'un de vitalisateur des traditions. Et c'est quelqu'un justement qui a développé une musique qui est accueillie avec grâce et émerveillement par l'oreille universelle. Donc, Idir d win yewtan i wakken, zeɛma ad nini, ad tili une identité éclairée et universaliste de pensée, et d win yellan, justement, il est vu comme étant un homme des deux rives. Ça veut dire quelqu'un qui pourrait dialoguer et faire admettre justement la diversité au niveau de l'Afrique du Nord. Donc, afin de fraterniser avec les peuples à travers le monde. Donc, c'est pour ça, justement, Idir d win yellan, il nous a laissé, on peut dire, un combat pour les libertés, pour la justice, pour la démocratie, pour un certain apaisement et pour reconstruire l'Algérie sur de bonnes bases, réconciliée avec son histoire, en harmonie avec son identité millénaire et fière de sa diversité et d'une Algérie réellement, au fond, authentique et nouvelle et à base d'un certain nombre de valeurs qui ont une relation avec justement le modèle de vision tel que Mouloud Mammeri. Voilà, donc, voilà, Rachid, à peu près ce qu'on pourrait dire, c'est que le caractère universel traduit, on peut dire, la vision du monde de Idir, et il a pu transmettre justement ce message à travers la musique, à travers même ses interventions, à travers son parcours, et il va être une référence, et c'est quelqu'un justement qui va demeurer éternel à travers son œuvre. Akka, Rachid, d acu zemreɣ ad d-iniɣ essentiellement, d acu i d-yusan justement dans la contribution d'Amastan Kibir. Asteqsi aneggaru akken nxeddem yal tikkelt a Kamal, yufa ad d-iniɣ d acu-t awal agejdan akked ilmuden imenzawiyen i nezmer ad d-nessufeɣ si tawast-agi n Amastan Kibir i yexdem ilmend n Yidir. Ah, Rachid, je vais pas tarder pour cette phase-là parce qu'on a assez développé par rapport à la contribution. Le mot-clé, c'est universalité. Zemreɣ ad d-iniɣ belli Idir d win illan, justement, iruḥ de l'identité locale, yessaweḍ-itt à l'universel, grâce justement à, on peut dire, à son génie et à sa manière de concevoir d'une manière, on peut dire, rationnelle dans sa composition de la musique, recherchée, et cetera, plus les textes bien étudiés, même s'il y a eu pas mal de poètes qui ont contribué pour chanter des chansons écrites par un certain nombre de poètes connus. Donc, Idir d win illan, justement, il a su, amek i d-yesɛeddi idles n teqbaylit, n tmaziɣt, ad teffeɣ, zeɛma ad nini, les frontières, et i wakken ad iruḥ vers, je pourrais dire, vers l'humain universel. Donc, il était un passeur culturel et quelqu'un, justement, qui a su comment réussir sa mission en nous laissant une œuvre qui est immortelle et qui traduit justement, je pourrais dire, la philosophie même de la société kabyle ou de la société amazigh s umata. Voilà, Rachid, d acu yezmer ad d-yini yiwen d'essentiel. Donc, si on a à résumer essentiellement ce qui pourrait traduire la vision du monde de Idir, nezmer ad d-nini belli d yiwen yellan, c'est un universaliste, un humaniste, et quelqu'un qui a, d'une manière discrète, lutté. Il était un artiste engagé à sa manière et il a su comment justement laisser une œuvre qui a passé les frontières et qui va demeurer, on peut dire, toujours, même qui n'est plus de ce monde, il demeure toujours un ambassadeur de la chanson amazigh parce que son œuvre est toujours là. Donc, il va continuer à représenter notre culture à l'échelle internationale. Kamal, akka kan i nusa taggara n tesleḍt n tawas-agi i nefka i Amastan Kibir, i d-iffɣen waḥed akkenni aggur d uzgen mi yemmut kan Yidir, di 21 yunyu 2020, tawast mi isemma Idir, voix de l'universel et lumière identitaire. Sya ad nemlil akkaki di tawasin nniḍen, ama n Umastan Kibir akked igzayanen wiyaḍ, ama d Iqbayliyen, ama d Imaziɣen s umata, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.